Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jamaah majelis sehari bersama Al-Qur'an yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita akan melanjutkan sesi kedua, yaitu taklim. Insyaallah nanti akan mengkaji surah Nuh yang akan disampaikan langsung oleh Syekh Ala Salahuddin Al-Ayyubi. Beliau adalah salah satu syekh yang memang datang langsung dari Palestina, ya. Alhamdulillah, marhaban bikum di biladi Indonesia. Ada khusus di Madinah Lubuk Linggau. نعم Lubuk شرفنا Linggau. Amin amin ya rabbal alamin. بكم يا أكرمكم الله. Dan bersama beliau ada Ustadz Rahmatullah. Beliau lulusan Sudan, Masya Allah. Ya, salah satu alumni terbaik dari Ma'had Rawdatul Ulum, Bapak Ibu dan Bapak. Insya Allah beliau akan menjadi penerjemah dari Syekh Salahuddin dalam kajian pagi ini. Namun sebelum itu, ya, kita mau tes dulu semangat dari kawan-kawan sekalian. Mari kita takbir bersama-sama, ya. Takbir. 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 Mudah-mudahan semangat kita juga sampai kepada saudara-saudara kita di Palestina nanti. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tanpa berpanjang kala saya akan serahkan kepada Ustaz Rama untuk melanjutkan sesi ini nanti. Terima kasih Ustaz Rama. Selanjutnya al-waktu iya. Terima kasih. Bu, yang lain kelihatan Bu. Kalau bahasa kami itu kina. Aku cuma merinding Pak. Oh, lada tahu. Sesama bahasa. Masya Allah Pak Ustaz. Alhamdulillah. Kinaan gale Bu ya. Biasanya kalau wong kita ini agak senang dengan dipantuni ya, Pak Ustaz. Boleh Bu, pantun dulu. Banyak yang ke pesantren Darussalam. Cakep. Cuman kalau bahasa kita cakep diganti baik dengan toyib. Siapa ya? Banyak yang ke pesantren Darussalam dengan tujuan belajar ngaji. Kalau banyak yang jawab salah, kami doakan cepat pergi umroh dan haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Yang kami hormati Ketua IKADI Kota Lubuk Linggau serta Sekretaris Umum IKADI Kota Lubuk Linggau, Ustaz Ahmad Khairuddin. شرفنا والله جزاكم الله. Beliau ini kalau bahasa pondoknya dulu mudabbir. Jadi kami masuk pesantren, beliau sudah jadi mudabbir. Alhamdulillah dulu tidak pernah menghukum kami selama di pondok. Kalau misalnya ada hukum, pecahnya sekarang nak balas dendam. Yang kami hormati segenap kepengurusan IKADI Kota Lubuk Linggau. Ada dari kami juga yang kami hormati pengurus dan anggotanya dari PD Salimah. Masya Allah. Muara ini banyak juga Bu Salimah. Kami termasuk salah satu yang sering isi kajian juga di Ibu-Ibu Salimah Kabupaten Muara ini. Alhamdulillah. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, para asatidz, para guru yang saya hormati, orang tua kami, Bapak Haji, Ibu Hajah, yang mohon maaf tidak bisa kami sebutkan satu persatu, kawan-kawan mahasiswa yang dimuliakan Allah. Kalau bahasa orang dulu tak kenal maka tak sayang. Kalau bahasa kita sekarang, mak mana nak sayang kalau belum tahu. Maka
izin kami membuka terlebih dahulu. Kenapa kami harus buka? Supaya kita lebih mendapatkan ruhnya, Bapak. Karena beliau ini kebetulan tidak baca bahasa Indonesia, apalagi bahasa kita. Jadi kalau nak budi pacaran sama beliau ini pacar. Masya Allah. Jangan lah ya, Syekh ini, Masya Allah. Baik, kami kenalkan, beliau Syekh Ala Salahuddin Al-Ayyubi. Kalau nak repot, kalau bahasa lidah itu agak susah, Syekh Salahuddin Jadilah. Beliau asli dari Palestina. Kemudian mohon maaf Bapak Ibu, saat ini lagi diungsi ke. Jadi beliau ini lalamo tidak baca masuk ke Palestina. Sekarang beliau tinggal di Damaskus, Suriah. Tapi orang tua beliau, kakek nenek beliau masih ada di dalam Palestina. Bahkan rumah beliau ini di sekitar Masjid Aqsa. Muka jendela belakang itu langsung kubah Masjidil Aqsa. Masya Allah. Itu baru kemarin beliau kirim video. Ini kakek aku katanya yang kirim video. Sangat dekat sekali. Kubah yang warna kuning emas itu kelihatan dekat sekali. Yang itu yang pertama. Yang kedua, beliau punya pondok pesantren dan lembaga pendidikan Islam. Beliau hafiz Quran sejak usia, memang beliau ini termasuk agak sepuh, Bu. Sekitar 20 tahun beliau baru selesai hafalan Quran. Tapi mayoritas anak-anak Palestina itu umur 7 tahun, 8 tahun, sampai 10 tahun sudah hafal Al-Quran. Makanya begitu Ananda tadi bacakan Al-Quran luar biasa, Masya Allah. Mudah-mudahan kita semua senantiasa mendapatkan syafaat Al-Quran. Amin. Beliau hafiz Quran, imam masjid, dan juga cukup terkenal di sana. Alhamdulillah, 3 hari yang lalu sampai di Sumatera Selatan. Beliau belum pernah kemana-mana, Bapak Ibu. Belum pernah keluar negeri kecuali Indonesia. Dan cuma transit 1 jam di Jakarta, langsung balik ke Palembang, langsung kita berangkat ke kota Lubuk Linggau ini, Masya Allah. Jadi, jangankan nak ngomong Indonesia, becece, tak baca lah beliau. Ibu, tak keluar, Bu, becece, Bu. Baca, Bu, ya. Masya Allah. Kurasa muara Inim dengan Linggau ini tak perlu jauh-jauh nih ya. Masih ada hubungan puyang-puyangnya, benar Pak ya? Itu dari beliau. Kemudian saya sendiri Bapak Ibu, nama Ramallah Mufti Hafiz asli Jember Muara ini. Alhamdulillah dulu mondok di pesantren Raudatul Ulum Saka 3. Tamat dari situ dapat amanah untuk lanjut studi di Khartoum, Sudan, di International University of Africa. Selesai dari sana, pulang ke Muara Enim, alhamdulillah sudah S1 langsung S3, S3 Pak. Ya. Jadi kapan sudah balik dari Afrika langsung dapat jodoh, sudah S1 langsung S3 kan. Ya. Sudah nikah galau rata-rata. Alhamdulillah kami menikah dan anak baru 2, istri baru siko. Baru ya. Udah. Kukira kalau lagi berjalan ini pacak nambah lagi, Bu. Tidak boleh, Bu ya. Nah, beliau juga sudah menikah, alhamdulillah Bapak Ibu. Kalau kita tebak-tebak umur sekitar berapa kira-kira? Beliau. Ya, benar sekali. Beliau baru 40 tahun. Alhamdulillah di usia ke-40 ini anak beliau 4 juga dan semuanya ada di sana. Maka dari itu saya izin untuk menerjemahkan, mengartikan apa yang beliau sampaikan. Mudah-mudahan pertemuan kita kali ini senantiasa diberikan keberkahan oleh Allah SWT. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu, sebelum kita mulai, sedikit kami tambahkan. Beliau datang dari Biladis Syam, datang dari negeri Syam, negeri yang Allah berkahi, negerinya para nabi. Apalagi dalam Quran, kita sudah setiap tahun memperingati peristiwanya.
bagaimana Allah berkahi sekitarnya. Beliau datang dari tanah berkah, berkunjung ke kita, silaturahim, maka kesempatan kita inilah untuk mendoakan. Kesempatan kita inilah untuk membantu saudara kita yang ada di sana. Mungkin di luar momen ini kita agak lupa. Barangkali setahun belakang ini kita nak kata ini yang terselip doa, ya Allah Palestina kami cak mana? Ya Allah Masjid Aqsa kami gimana? Inilah momentum kita. Mari kita doakan, mari kita sama-sama bantu saudara di Palestina. Mudah-mudahan kita juga bisa melihat Palestina dalam keadaan merdeka. Amin. Mari kita buka sama-sama pertemuan hari ini dengan melafaz basmalah. Bismillah. نعم جاهز. Naam, kalimah-kalimah terjemah. حاضر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد ولد آدم أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد يا إخوتي، جزا الله خيرا أخي الأستاذ رام الله على هذا التقديم المبارك، وأسأل الله عز وجل فيما فهمت منه من كلامه أن أكون أهلا لهذا، وأسأل الله العافية. اللهم آمين. Baik Bapak Ibu, tidak ada kata yang paling tepat disampaikan pada permulaan ini kecuali rasa terima kasih. Terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kita semua tentunya. Karena beliau sempat bercerita kalau awalnya takut nggak datang ke sini, dewean. Rewang nak kate keluarga aku lagi, takut beliau datang ke sini. Tapi alhamdulillah sampai ke kita, sampai ke Palembang, beliau sampai ngomong Indonesia ini sama baik sama cak aku balik kampung. Jadi tidak takut. Dia anggap kita sebagai keluarga, masya Allah luar biasa. Dan bahkan mudah-mudahan tadi beliau doakan Allah yang akan membalas budi jasa doa-doa kita semua. Amin. ثم يا إخوتي، أشكر إخواني في مؤسسة الصداقة والدراسات الحضارية على هذا التنسيق الرائع والاحترام الذي قاموا فيه حقيقة، عندما راسلوني منذ ما يقارب 3 أشهر لترتيب زيارة لهذه البلاد الطيبة المباركة. وقد عرضت علي هذه الزيارة منذ سنوات، لكنني لم أستطع المجيء إلى هنا لظروف كانت تعني فيني خاصة. فربنا سبحانه وتعالى بعد أن فتح بلاد الشام علينا الحمد لله بفضل الله وبكرم الله، أتيناكم خادمين إن شاء الله، فنرجو منكم أن تقبلونا. بارك الله بكم. Baik. Yang kedua Bapak Ibu, beliau ini ternyata sangat ingin datang ke sini sudah bertahun-tahun lalu. Memang pengen ya, katanya kapanlah aku baca ke Indonesia. Karena cerita-cerita dengan kawan-kawan beliau ini, Indonesia tuh negaranya mah ini hijau, bagus dan lain sebagainya. Cerita-ceritanya macam itu. Tapi kata Allah, karena banyak sekali hambatan saat itu, jadi tidak baca datang ke sini. Memang susah nian Pak. Ngeluar dari Palestina itu, khususnya untuk pribumi, saro. Nauzubillah saro. Jangan kena keluar situ, masuk semayang di Masjid Aqsa, tidak semua orang bisa. Nah, maka dari bertahun-tahun dulu beliau pengen datang ke Indonesia, alhamdulillah ada lembaga zakat infak, juga lewat LMI juga, lembaga manajemen infak, yang bisa mengkomandoi kedatangan beliau. Akhirnya sekitar 3 bulan lalu urusan-urusan mulai dimulaikan, dan alhamdulillah sampai 3 bulan terakhir itu sudah kelar semua, perizinan dan lain sebagainya aman. Akhirnya beliau sampai ke negeri kita Indonesia. Beliau tadi nyampaikan mudah-mudahan beliau bisa diterima dengan baik. Terima tak Pak? Masya Allah. إن شاء الله بحضوركم. بارك الله بكم. أحسن الله إليكم. بارك الله فيكم. حقيقة إخوتي الكرام، فور وصولي إلى هذه الأرض المباركة، أرض إندونيسيا، فور وصولي
أحد إخواني قال لي أهلا بكم في بلدكم الثاني، في بلدكم الثاني. فأنا قلت له هذه ليست بلدي الثاني حقيقة، وإنما أرض الله واحدة، وكتابنا واحد، وربنا واحد، ونبينا واحد، فهذه أرض واحدة. فأنا أشعر أنني في بلدي حقيقة بين إخوتي وأهلي، لأن الله قال إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. تفضل سيدي. الله يبارك فيك سيدي. Kesentuhan tuh ya. Jarang lah. Biasanya kita dengar yang model main ini di radio, mentak di tip masjid. Ini langsung di depan rai kita, Masya Allah. Mudah-mudahan lantunan ayat suci Al-Quran yang beliau lantunkan tadi jadi motivasi besar untuk kita, sehingga kita bisa hidup dengan Al-Quran. Amin. Bapak Ibu, tadi kami sempat cerita sama beliau. Saya ketika datang ke sini, selamat datang di negara yang kedua. Jadi ngomongkan, kalau negara pertama beliau di situ, dan negara keduanya Indonesia. Tapi Masya Allah, kata beliau apa? Bumi Allah itu cuma sikup. Bumi Allah itu cuma satu. Kenapa? Karena Allah kita satu, Nabi kita satu, kitab kita satu. Sama semuanya. Maka dimanapun saya, yang di situ memang masih Allah yang menciptakan, bahasanya itu, maka itu bumi kami. Jadi jangan nyebutkan kalau ini negara yang keduanya, tapi ini negara kita bersama. Maka dari itu inilah beliau datang kepada kita, Masya Allah luar biasa, sangat membangga-banggakan Indonesia, sangat takjub dengan Indonesia, dan insya Allah dari kedatangan beliau, insya Allah nanti sampai akhir, seluruhnya dicurahkan keberkahan oleh Allah. Barakallah. نبدأ المحاضرة بتفسير سورة النصر. لكن قبل أن أشرع فيها أنا لي طلب، ممكن أستاذي كريم؟ ممكن. بارك الله فيك. الأخ حافظ القرآن يجب أن يكون في المقدمة معنا، هل تسمحون لي؟ أي نعم. لأن حافظ القرآن هذا الرجل وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. ممكن أن يأتي يجلس هنا نتبارك فيه. Oh gitu. Ini ya. Anda yang tadi baca Quran diminta untuk duduk ke depan aja. Katanya kata beliau yang hafal-hafal Quran itu wasilah daripada Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau sangat mengenal Al-Quran. Barakallah. Dan beliau juga hafiz Quran, imam masjid. Mudah-mudahan Insya-Allah. Quran kita satu Bapak Ibu, mau dimanapun Qurannya tetap Quran. Dia hafiz Quran pasti dimuliakan baik di dunia ataupun di akhirat. Mudah-mudahan Quran itu bisa jadi syafaat bagi kita semua. بارك الله فيك. وأهنئ إخوتي في هذه البلدة الطيبة. نقرب شوية. هذا نعم. وأهنئ إخوتي في هذه البلدة الطيبة المباركة التي من هذه الجهة دخل الإسلام إلى إندونيسيا، فأنتم أهل السبق فيها، هنيئا لكم يا أخوتي الكرام. من أرض سومطرة دخل الإسلام الرحالة ابن بطوطة أن الإسلام جاء من هذه الجهة. نعم، عن طريق أهل اليمن. تفضل أستاذ. Jadi beliau alhamdulillah ketika datang ke Indonesia ini langsung ke Sumatera. Karena memang Sumatera kita ini walaupun kita Sumatera Selatan, tapi masih luas. Ada Sumatera Barat, ada Sumatera Utara. Dan memang di dalam sejarah Islam pertama kali datang itu dari Pulau Sumatera. Artinya masuk ke Indonesia ini dari pulau kita ini, Pulau Sumatera khususnya. Maka pada saat kata-kata beliau tadi, ulama-ulama Syam saat itu memang diutus untuk menyebar ke belahan dunia, menebarkan Islam, membawa ajaran Islam. Maka melalui Sumatera itulah, kalau yang kita kenal dulu Aceh, Bapak Ibu ya. Lewat Aceh, Islam pertama kali datang, tapi masih masuk di dalam pulau kita, Pulau Sumatera. Maka beliau sangat-sangat bersyukur kali ketika baru datang ke Indonesia, langsung masuk ke Pulau Sumatera, tempat di mana ajaran Islam pertama kali dimulai. كما أهنئكم يا إخوتي الكرام بحلول شهر الله المبارك، شهر رمضان الذي أوصانا فيه ربي تبارك وتعالى جميعا بأن نصومه
وأن نغتنم فيه الأوقات من الذكر وقراءة القرآن الكريم، وأن نشرع فيه وأن نتوب إلى الله تبارك وتعالى، وأن نقتدي بأنبيائه جميعا عليهم السلام، كما كانت دعوته من نوح إلى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Baik, kita sekarang masuk di bulan suci Ramadan. Waktu ini memang tidak terasa. Jadi perasaan baru kemarin kami buat poster selamat menunaikan ibadah puasa. Tapi ini lewat 3 hari, lewat 4 hari, tidak terasa lagi lebaran 20 hari lagi. Waktu itu berganti begitu cepat. Tapi alhamdulillah kita saat ini masih diberikan kesempatan oleh Allah bertemu dengan bulan yang suci. Bulan suci Ramadan dengan banyak sekali kemuliaan. Makanya bulan Ramadan ini disebutkan sebagai induk dari semua bulan. Jadi kumpalannya, tempat dia bertumpuk kebaikan itu ada di bulan suci Ramadan. Nak banyak baca Quran memang dianjurkan, karena bulan ini diturunkan Al-Quran. Kemudian nak banyak salawat Nabi, Masya Allah, Nabi juga menyeru untuk berpuasa. Kemudian nak banyak dakwah, kita ke sana ke sini berkeliling untuk menyeru kepada agama Allah Subhanahu wa taala, memang ditujukan kepada bulan suci Ramadan. Artinya banyak sekali kemuliaan. Bulan Ramadan juga disebut dengan bulan berkah dan bulan ampunan. Jadi kesempatan kita untuk banyak berzikir, banyak bersolawat, banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. والجدير بالذكر يا إخوتي علينا خلال قراءتنا لكتاب ربنا أن ننتبه ونلتفت إلى كلامه، فربنا سبحانه وتعالى يذكر الأنبياء في كتابه الكريم على أنهم رموز ونماذج. لذلك قال عز من قائل في سورة الأنعام: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. تفضل. Nah, panas. Baik. Beliau tadi menyampaikan bahwa kesempatan sekali kita untuk banyak berinteraksi dengan Al-Quran. Kisah seluruh Nabi ada dicantumkan di dalam Al-Quran. Kitab yang sebaik-baiknya, bacaan yang sebagus-bagusnya adalah Al-Quran. Maka kesempatan bulan ini, perbanyaklah kita interaksi dengan kitab Allah Al-Quran. Yang mana Masya Allah banyak sekali ayat-ayat Allah yang menjelaskan Quran itu bahasa lainnya seperti apa. Beliau tadi barusan membacakan satu ayat, bahwasanya Al-Quran ini sebagai huda, sebagai petunjuk. Banyak ada yang lagi di ayat lain, hudan linas wa bayyinatin minal huda wal furqan, sebagai petunjuk bagi manusia. Kemudian banyak sekali bahasa lain Al-Quran itu sebagai obat, sebagai penyembuh, sebagai banyak-banyaknya. Itulah kenapa bulan suci Ramadan kemuliaan Al-Quran ini luar biasa. Perbanyaklah kita interaksi dengan Al-Quran. وقد ذكر الله تبارك وتعالى نبيه نوح في القرآن الكريم 50 مرة. يذكر هذا النبي الكريم على أنه مثال في الصبر والدعوة. لذلك ربي أفرد سورة في القرآن، سورة كاملة سماها سورة نوح، كما قرأ أخي المبارك، فقال فيها: إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم، إلى نهاية السورة. Nabi Nuh alaihi salatu wassalam disebutkan oleh Allah, dijelaskan di dalam Al-Quran itu sebanyak 50 kali. 50 marrah. 50 مرة. 50 kali di dalam Al-Quran dijelaskan dan disebutkan oleh Allah tentang kisah Nabiullah Nuh. Bagaimana kesabaran beliau, bagaimana dakwah beliau, bagaimana cobaan beliau yang terjadi ketika dakwah.
Bapak Ibu, jangankan pada zaman dulu, zaman sekarang baik lagi banyak yang nolak. Mohon maaf ini kita kadang-kadang menyampaikan. Kami sudah 5 tahun, masuk 7 tahun mendampingi ulama-ulama dari Timur Tengah. Begitu kita sampaikan kepada pengurus masjid, apa jawabannya? Ay Ustaz, kamilah sering. Ay Ustaz, tahun lalu kamilah datang. Padahal tidak tiap hari Bapak Ibu. Ini pun tiap tahun kadang-kadang. Masih ada yang menolak. Nah, ini contoh kecilnya. Zaman sekarang lagi masih ada yang nolak, apalagi zaman dulu. Zaman jahiliyah, zaman kebodohan. Maka Nabi Nuh alaihi salatu wassalam disebutkan oleh Allah 50 kali dalam Quran. Bahkan saking bagaimana perjuangan dakwah dan kesabaran beliau, disebutkan satu surat khusus dalam Al-Quran juz 29, betul? Juz 29, satu surat khusus namanya surat Nuh. Bagaimana kisah perjuangan dakwah beliau yang luar biasa. بارك الله فيك. فلماذا يذكر في هذه المرات لماذا يكرر هذا النبي الكريم في القرآن الكريم؟ والقرآن الكريم يا إخوتي هو كتاب جاء ليثبت الناس على مر الدهور والأعصار دائما أبدا، ليعلمنا أن الدعوة إلى الله تبارك وتعالى تحتاج صبرا وتحتاج زمنا، وأنت يا من تدعو الناس إلى الله لست مسؤولا عن النتيجة، فأنا أدعو الناس إلى الله فإن استجابوا اللهم لك الحمد، وإن لم يستجيبوا فدعهم وشأنهم. لذلك ذيل في كثير أو عدد من آيات الكتاب الكريم يقول فيها ربنا عن نوح عليه السلام فما آمن معه إلا قليل. تفضل سيدي. بارك الله. Jadi nisbah kenapa Nabiullah Nuh alaihi salam itu disebutkan banyak sekali dalam Al-Quran, karena memang Bapak Ibu dalam jalan dakwah di dalam Quran ini memang tujuannya adalah menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala seluruh para nabi. Tapi khusus kepada Nabi Nuh, cobaan dakwah beliau ini luar biasa. Makanya beliau tadi menyampaikan, kita kalau berdakwah, dakwah ini kan artinya manggil, ngajak. Kalau orang enggak galak, ya sudah. Enggak baca dipaksa Bapak Ibu. Galak alhamdulillah, enggak nak memang silakan. Kenapa? Karena memang begitulah jalan dakwah. Itulah kenapa ujian kesabaran luar biasa di dalam dakwah. Bayangkan Nabi Nuh disebutkan dan dijelaskan dalam Quran banyak sekali tentang dakwah. Bukan cuma Nabi Nuh saja, seluruh para nabi ketika berdakwah ratusan tahun bahkan, tapi bagaimana umatnya banyak? Tidak. Yang ikut beliau cuma sedikit. Maka inilah ujian kesabaran ketika kita berdakwah, tidak pacak makso. Kalau kita ngajak itu dengan baik-baik, tidak pacak, oi mang semayang lah, tahu mendak semayang kafir. No, wong lagi nyadap. Dia bahasa kita di sini Pak, nyadap. Nakok. Nakok, lagi nakok. Disegak mah itu. Oi selesai ujinya. Eret panjang karet itu. Nah, tidak bisa Bapak Ibu. Kalau kita ngomong baik-baik, no, ada mamang-mamang lagi nyogok depan rumah. Kapan lagi tak puasa tuh ada kopinya, ada pisang gorengnya. Tahu-tahu muazin azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mang, payo sembahyang, muazin azan. Nah itu kita ngajak baik-baik. Apa jawabnya? Yo, dululah. Itu penyakit kita Pak. Dululah kau. Sampai udah sembahyang ngasih duduk di situlah dia. Ya Bapak Ibu, ini ujian sabar, kesabaran. Kalau dakwah itu tidak pacak dipaksa. Pak Ustaz, ngapalah Ustaz nerjemah ke nyoni model ini biar tidak bosan Pak. Aku pacak baik nerjemahkan Bu, monoton apa yang beliau sampaikan tadi. Pacaknya, insya Allah. Tapi kalau misalnya monoton, baik no, jelas-jelaskan laju dak katik pulau biro semangat kita. Laju dak katik pulau raso kita tadi. Sudah tuh kami nerjemah nih jarang pakai bahasa Indonesia Bapak. Makanya kami galak geraknya di wilayah Sumsel inilah. Jadi bahasa itu tidak perlu jauh. Aku kalau ngomong bahasa Indonesia cak mana mak itu Pak ya. Iya. Jadi agak kurang. Makanya alhamdulillah
أنا أترجم يعني بالمزح في يعني موضوعات وأترجم بالمزح لأنهم يحبون المزح. ممتاز. هذا دأبكم يا شيخ. Aywa. حياكم الله. Beliau ngomong, ini dakwah di sini katanya. Sampai diakui langsung sama beliau. Jadi kalau monoton itu tidak membuat kita semangat. Nah, mudah-mudahan Bapak Ibu, apa yang beliau sampaikan ini itu menjadi motivasi besar untuk kita, terutama gerak di jalan dakwah, mengamalkan isi daripada Al-Quran itu sendiri. فنوح عليه السلام جزاكم الله خير. فنوح عليه السلام هو رمز للصبر والثبات في الدعوة. رمز للصبر والثبات في الدعوة. فقد يكون الداعية يا إخوتي ويا أخواتي يبتلى بابن لم يؤمن معه، يبتلى بزوجة لم تؤمن معه، بل تكون ضده تماما. فقد قال ربنا عز من قائل في أواخر سورة التحريم: وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. فهذا الكلام معناه قد يكون داعية إلى الله بمستوى عال وزوجته لا تؤمن به أبدا وابنه عاصي. نوح عليه السلام نفسه في سورة هود قال: وقال يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. فكان جواب الابن لأبيه، طبعا هو ليس لأبيه، هو ابن زوجته، تمام. فكان ابنه قال: اللهم صل على سيدنا محمد Sallallahu alaihi wasallam alaihi. يا بني اركب معنا ولا قال: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. فهذه عبرة لنا جميعا، نسأل الله الثبات. تفضل سيدي. اسم ابن النوح يعني كنعان يعني انصح في أقوال. أيوة. Masya Allah, Bapak Ibu, luar biasa beliau tadi bilang Nabi Nuh itu menjadi duta sabar. Rumus bagi orang-orang yang tak sabar, contohlah Nabi Nuh. Kenapa demikian? Kita semua mendengar ceritanya, mempelajari. Biasanya di madrasah, di SD, di MI itu belajar kisah Nabi Nuh yang buat kapal besar, ngajak seluruh makhluk Allah, tapi ternyata anak bininya tidak ikut. Itulah kenapa Nabi Nuh menjadi duta sabar. Masya Allah Bapak Ibu, tak kebayang. Seorang Nabi, dia berdakwah, Masya Allah, tingkatan dakwah Nabi Nuh, dia seorang Nabi, bagaimana? Tapi ternyata yang di rumahnya dewe tidak beriman. Bagaimanalah Rasul? Maka bahkan sampai Allah nyebutkan itu tuh bukan anak istrimu. Tapi bagaimanapun juga anak istri Nabi Nuh tetap diajak. Tadi beliau terakhir menjawab ketika banjir itu datang terlihat anaknya. Wahai anakku bayo naik AC. Sampai banyu itu anak nganyutkan seluruh orang di situ. Masih Nabi Nuh manggil anaknya. Anakku payo naiklah. Zaman sekarang nih tidak lagi ngomong mak itu nak, bapak nih mak nih lo gajian nggak baca beli paket. Iya. Bapak Ibu hati-hati ya mendidik anak, jangan sampai pecah anak Nabi Nuh. Nah, lah jadi duta wong tua pula pak. Kenapa tak beriman? Tak kalah nurut. Kalau dalam Islam Bapak Ibu anak tuh dididik luar biasa, umur 7 tahun tak galak sembahyang gebuk. Ini banyak sih yang parodi-parodi video Bapak Ibu main kalau rasanya Facebook, Instagram. Kapan zaman dulu no budak makan, kapan dia nandak makan celepah, pujinya makan no. Naik lagi ke tahun 90-an, makan celepah selop sebelah itu sebelah kanan swallow, makan.
Zaman kami hari dah, kapan budak nak makan, nah nangis-nangis ngamuk, lepak lah HP di depan sini, mulai makan. Ya Pak ya? Anakku juga sama Pak. Kadang-kadang tuh, mama nolah aku tanya, sama kok kami anak dua Bapak. Bujang kalau lah masuk SD main hari, lihatlah dia mainkan HP dari kami. Masya Allah. Lah berbagai macam cara Bapak Ibu. Nah, paling tidak dia itu ada antisipasi kita orang tua. Paket jangan sering diisi. Nah, wifi Ustaz di rumah. Nah, lah gawat pula. Atau dikasih aplikasi itu yang untuk anak-anak baik, yang kids. Ada itu dikasih itu. Atau memang downloadkan sengaja aplikasi Al-Quran. Yang memang dia biasakan dengar ayat-ayat Allah, lantunan ayat suci Al-Quran. Iya Bapak Ibu, itu tantangannya. Nah, Nabi Nuh menjadi duta orang tua yang mendidik anak, bahkan duta suami, istrinya, bininya juga tidak beriman. Sampai di ujung-ujung, nak masih diajaknya payola, nak naiklah, meloklah bapak ke sini. Apa katanya? Aku nak naik ke pucuk sekali, banyu ni tak akan sampai. Saking sombong anaknya. Apa akhirnya? Selesai. Libas kena baju. Habis semua Bapak Ibu. Nah, maka kita contohlah Nabiullah Nuh alaihissalam untuk supaya kita jadi pribadi yang jauh lebih sabar. Ngadap dengan sabar. Pak Ustaz, uji wong sabar tu ada batasnya. Bapak Ibu, Nabiullah Rasul Muhammad SAW sabar tak kata batas. Jadi kalau kita ngomong, nak sabar nih ada batasnya, tak kata batas. Itu artinya tidak sabar juga. Maka kita harus banyak-banyak bersabar, mencontoh Nabi Nuh alaihissalam sehingga insya Allah mudah-mudahan kita tergolong sebagai hamba-hamba Allah yang menjadi orang-orang yang sabar. Amin. Barakallah. ننهي شوية يعني فلسطين أقصى وننهي. يلا بس آخر معلومة من التقرير. لذلك إخوتي الكرام لما بعض صحابة نبينا الكريم أصابهم شيء من التعب بالدعوة إلى الله في المرحلة المكية أنزل الله تبارك وتعالى كلاما عن نوح عليه الصلاة والسلام كما في سورة العنكبوت فقال ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فإن كنتم خلال 13 عام أصابكم التعب فلقد قام عليه السلام نوح بالدعوة إلى الله لمدة 1000 عام فما لكم أنتم تعبتم منها وهي إشارة لنا أيضا أن نصبر وأن نحتسب وأن هذا الأمر ليس بالهين وأنه طريق الأنبياء يكون فيه شيء من الصعوبة. Baik Bapak Ibu, dalam Quran tadi beliau lantunkan surat Al-Ankabut bahwa kalau kita kadang nak nyebutkan sabar itu ada batasnya. Bayangkan kita kadang berdakwah paling kencang berapa tahun sih? 20 tahun, 30 tahun itu paling kencang. Nabi Nuh alaihissalam dalam Quran dijelaskan 1000 tahun kurang 50. 9,5. Ya taruhlah 1000. Bayangkan 1000 tahun. Manusia lagi main hari kita 60-70 lah capek. Bapak Ibu. 1000 tahun beliau berdakwah. Tapi Masya Allah yang beriman dikit. Makanya Nabi Nuh menjadi contoh kepada nabi-nabi yang lain. Dijelaskan oleh Allah itu ketika dakwah ini susah, pelajaran yang diambil dari Nabi siapa? Nabi Nuh alaihissalam. Diambil. 1000 tahun kurang 50, 950 tahun beliau berdakwah. Masya Allah, melatih sabar yang luar biasa. Ini jadi isyarat bagi kita, jadi motivasi bagi kita. Kalau berdakwah, jangan mudah nyerah. Kalau sudah bismillah di jalan Allah, jangan toleh kanan kiri lagi. Walaupun kalau berkendara pasti nak nyengok spion. Kalau nak nyengok nombor, iya Bapak Ibu, sesekali kita lihat ke belakang untuk belajar apa yang salah dari masa lalu,
kita perbaiki, dan hari ini harus lebih baik dari hari kemarin. Maka itulah ujian kesabaran kita, belajar daripada Nabi Nuh alaihissalam. Beliau juga pribadi yang tidak mengeluh. Kapan belum gajian dikit, ya Allah, alam kesaro itu. Nah, kapan dirapel 2 bulan, ya Allah, ini mulai, ya Allah, terus. Kapan yang saro? Tapi kalau lagi lemah, lupa. Bener tuh ya. Lebih dapat rezeki cair tanah KAI, lupa. Kapan lah PC, diri lah tak pacak bergerak, lah diimpus, lah diopnam, napas makan saro, kapan lah BAB, na BAK, lah tegok selang di sini, baru ingat. Itulah kebanyakan kita, Bapak Ibu. Ya Allah, lah kesusah hidup aku. Lagi susahnya, tapi lagi senangnya, Pak. Lupa kepada Allah. Maka Nabi Nuh kita harus banyak belajar dari beliau tentang kesabaran dan tidak mudah mengeluh. فواجبنا يا إخوتي بعدما سمعنا وتعلمنا جميعا هذا الكلام أن كل داعية إلى الله عز وجل يجب عليه أن يلفت النظر لأتباعه وإخوانه من أهل الإسلام إلى القضايا المركزية الكبيرة، لا يلتفت إلى القضايا الخلافية، القضايا التي لا حل لها بين المسلمين، التي تفرق الناس. وإنما علمنا ربنا أن نكون أمة واحدة، فقال وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فيما ذكر ربي سبحانه وتعالى عن الدعاة من أولي العزم صدرهم في بداية سورة الإسراء، فكيف أربط محيطي ومن أتعلم ومن أعلمه بالقضايا المركزية؟ قال تبارك وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى الذي باركنا حوله. ركز الآن أخي. وفي هذا ذكر ربي نبيين من أولي العزم، قال إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب، هذا أول نبي. والنبي الثاني قال نفس سبحان الله الذي نذكره ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. فنلتفت إلى هذه القضية العظيمة التي يلتف المسلمون كل المسلمون حولها، وهي قضية فتح بيت المقدس الذي نبشر بإذن الله وبكرم الله ورجاؤنا وظننا بالله أن يكون هذا هو زمان فتح بيت المقدس، راجين منه سبحانه وتعالى أن لا يخيبنا بإذنه سبحانه وتعالى. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, beliau datang dari tanah yang berkah, tanah yang mana bahkan tadi disebutkan peristiwa itu kita peringati terus setiap tahun. Isra Mi'raj itu kita peringati terus setiap tahun. Untuk apa? Supaya ingat bahwasanya Rasulullah SAW pernah ke sana beliau menjalankan perintah Allah. Bahkan Nabi yang beliau tadi sampaikan di wilayah Masjidil Aqsa itu diberkahi sekitarnya. Nabi-nabi banyak datang dari situ. Nabi Musa alaihissalam wa dzurriyyatan ma'anu, dan juga Nabi Nuh alaihissalam. Bahkan tadi beliau berpesan, Bapak Ibu, memang umat kita ini banyak macam, banyak aliran, banyak golongan, banyak. Tapi untuk saudara kita, untuk nisbat daripada materi khusus ini, itu kita umat harus satu. Kesampingkan dulu kita dari aliran mana, kita dari golongan mana. Kenapa? Karena bumi Allah, umat Allah itu cuma satu. Jadi kalau dia mau berasal dari golongan manapun, ketika berbicara tentang soal Palestina ini, maka dia harus satu, Bapak Ibu. Tidak baca aku ni pahamnya ini, aku ni ini. Tidak bisa. Kenapa? Karena ini bumi Allah yang Allah berkahi, menjadi tanggung jawab kita umat Islam. Kenapa? Ummatan wahidah, satu umat. Artinya kita semua berdiri tegak
dengan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah SAW. Maka dari itu kita harus ketika mendengar kabar tentang di situ, ketika mendengar peristiwa di sana, merenung setidaknya dari renungan itu muncullah doa kita, Bapak Ibu. Muncullah dalam hati kecil kita untuk saudara Baitul Maqdis. Karena memang Baitul Maqdis ini luar biasa. Sejarahnya itu Bapak Ibu, Masya Allah. Zamannya para nabi, bahkan dalam Isra Mi'raj itu diriwayat dikatakan seluruh nabi pernah sujud di dalam masjid itu. Itulah kenapa Masjid Aqsa di Baitul Maqdis itu harus kita jaga, menjadi tanggung jawab kita sesama umat Islam. نعم. فواجبنا أيضا يا إخوتي كما أن كل داعية وعليه أن يعلم كما ذكرت لكم أن يلفت النظر لإخوانه وأن يتبنى القضايا المركزية لهذه الأمة. واجبنا أيضا أن ندعو ربنا تبارك وتعالى لإخواننا في فلسطين وفي بلاد الشام، كل بلاد الشام، بأن يفرج الله عنهم، لأن محورية هذه الأرض في القرآن الكريم يقول لنا ربنا التي باركنا فيها وباركنا حوله تلتئم كل الأمة فيها ببركة هذه الأرض، إلا أنها في هذه الأرض هناك مرض، هناك احتلال، هناك صهيوني فيها. فنحن يا إخوتي من واجبنا تجاه إخوتنا في تلك الأراضي بأقل الإمكانيات أن ندعمهم بدعائنا في هذا الشهر الكريم، أن يرفع الله عز وجل عنهم البلاء، أن يخفف عن إخواننا في غزة والشام والسودان ما نزل بهم. وهذا واجب وهذا فرض على كل مسلم أن يدعو المسلم لأخيه المسلم. وواجب آخر يا إخوتي، ما استطعنا أن ندعمهم بما أعطانا الله من إمكانيات مادية فلندعمهم يا إخوتي، لأنه أيضا هذا واجب علينا، لأنهم إخواننا وأنتم يا إخوتي أهل لذلك. وبارك الله بكم وغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Beliau menyampaikan tentang tugas dakwah. Macam tidak banyak ngomong soal di sana. Kenapa demikian? Kita sering dengar kabarnya, kita sering lihat masalah susah sekali hidup di Palestina. Negeri Syam itu, Masya Allah, luar biasa Bapak. Dalam bahaya bencana yang luar biasa. Maka dari itu tadi beliau berpesan. Apa pesan beliau? Sebarkan terus. Siarkan terus. Cak malam kami di situ susah hidup, susah makan. Oh, kita di sini nih sarau tapi tidak saronian. Bapak-bapak, kami di Muara ini punya pesantren, Pak. Punya pesantren, alhamdulillah. Sudah 60-an santri 5 tahun ini kami bantu anak yatim dan duafa. Jadi di situ anak-anak kami di pesantren kami gratiskan. Untuk apa? Untuk membantu supaya bisa mereka belajar tanpa mengeluarkan biaya. Kalau dibilang kesibukan, Bapak Ibu, kami luar biasa di Muara ini, Insya Allah. Apalagi Ramadan, jadwal-jadwal itu cukup banyak. Tapi begitu mendengar ada syekh dari Palestina datang dengan kita, saya sampaikan sama istri saya, pesantren saya titip, saya mau bergerak. Saya mau syiar untuk Palestina. Saya mau bantu saudara kita. Aku nak bantu banyak tak baca Bapak Ibu. Cuman baca doa, baca bantu seperti inilah kami mendoakan. Kami mendukung beliau. Kami memuliakan beliau Bapak Ibu. Makanya kami kadang-kadang di Palembang, di mana-mana, datang orang-orang kaya. Kami datangi Bapak Ibu. Pak, ini ada tamu kita Palestina. Seumur hidup barangkali mungkin belum pernah Bapak ambil bagian untuk Palestina. Saat inilah waktunya. Alhamdulillah Bapak Ibu, ada baik yang ngejuk maka, ada baik yang bayar di penginapan hotel. Masya Allah. Ihtiram memuliakan beliau. Mungkin kami juga Bapak banyak kegiatan. Tapi begitu mendengar tentang Palestina, sudah aku bergerak. Kutitipkan semua, anakku kutinggal. Aku bilang sama istri pesantren, tolong diurus dulu. Saya mau bergerak untuk saudara kita Palestina. Kenapa? Inilah yang bisa kami bantu.
Banyak macamnya untuk kita bantu Bapak Ibu. Bantu dengan doa, bantu dengan kita menyebarkan, bantu dengan apa yang kita punya. Kita keluarkan saudara-saudara kita di Palestina. Itu pesan beliau. Tapi yang paling penting itu doa. Nah, maka dari itu kita seringkali dengar kabar Romano di sana. Kita seringkali mendengar penyiksaan. Na'udzubillah. Bahkan baru-baru ini Pak, di Amerika itu dipajang. Di jalan Amerika, foto-foto, na'udzubillah, anak-anak kita di situ Pak. Yang kapan kena bom, lah tak tahu tangan di mana Bu, lah tak tahu lagi bagian badannya di mana. Pokoknya di foto, disebar di jalan Amerika. Nangis kalau orang yang lewat. Beliau nih sering bertanya, mak mana lah ngadapinnya? Kamu nih pernah nangis tak? Oh, jujur. Air mata kami dilah habis. Lah tak lagi nak nangis. Lah tinggal tersengih baik kami nyingok. Kenapa? Hidup di sana untuk meninggal. Tapi meninggalnya syahid Bapak Ibu. Maka kalau mereka di sana berjuang dengan badan, berjuang dengan fisik mereka, berjuang dengan bagaimana apa yang mereka punya, kita di sini berjuang dengan akwa. Karena jihad itu banyak sekali. Ada yang langsung turun, ada yang dia mensokong, mensupport dari belakang. Kita bantu makan, kita bantu air bersih. Susahnya Bu, air bersih di situ. Banyu itu mungkin layak cuci baik lagi tak, apalagi diminum. Susah sekali. Maka kesempatan inilah Bapak Ibu, mari kita ambil bagian untuk saudara kita di Palestina. Siap Bu? Bu? Oh Ibu. Kata Nabi SAW, as-sadaqah tukhfi'u ghadab Rabb. Sedekah itu bisa meredam kemarahan Allah. Kemudian dawu mardakum bis-sadaqah. Kalau kita sakit, obati sakitmu dengan bersedekah. 4 tahun lalu kami di Sekayu, ada jamaah yang mohon maaf anaknya lumpuh 15 tahun. Beliau datang ke kami waktu itu dengan Syekh juga, datang bawa secangkir aqua dengan bawa amplop untuk bantu Palestina. Pak Ustadz, aku orang tidak mampu tapi aku bantu Palestina. Ini amplopnya, tolong aku ada aqua dikit, minta doakan dengan Syekh. Kalau kita kan tidak perlu Bapak Ibu ya. Tapi Syekh kami bilang anak beliau ini sakit lumpuh 15 tahun. Didoakan sama beliau, di aqua. Singkat cerita berapa bulan kemudian ada yang komentar di foto kami di Facebook. Pak Ustadz ingat tak aku jamaah yang ada di Sekayu? Ku ingat-ingat lagi. Oh iyo, kenapa Bapak? Ngomongkan itu. Alhamdulillah Ustadz, tidak lama dari dia didoakan oleh Syekh dari Palestina, sembuh total. Pacak berjalan, pacak bergerak. 15 tahun lumpuh, luar biasa. Ini bukan aku nak ngomongkan pecah yang di sebelah-sebelah tuh Bapak Ibu. Oh, keluar 1 juta, besok 10 juta. Tidak itu. Tidak baca. Sedekah itu Allah semua Bapak Ibu yang balas. Tidak baca kita nak pastikan. Boleh dibalas di dunia, boleh juga di akhirat. Yang jelas, ganjarannya luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bisa memudahkan urusan banyak terbukti. Maka dari itu, kami kesempatan yang mulia ini, terima kasih kepada Ustaz Khairuddin sudah diperkenankan bersilaturahim, bersafari, memberikan taujih dan juga bagaimana tadi tafsir surat An-Nur. Kita harus lebih banyak sabar, harus jangan sampai kita mengeluh. Beliau kalau tidak ditanya, tidak minta Bapak Ibu. Kita tanya nak butuh apa tidak. Tapi kalau kita belikan, diterima senang. Makanya di sini kita banyak-banyak sekali kami untuk memuliakan beliau ini. Nah, maka dari itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kami izin. Kami ada beberapa cedera mata. Ini sebelum kami tutup, ada beberapa cedera mata. Ini langsung dari beliau. Ada beberapa syal dan tidak banyak, sama sekali tidak banyak. Ada beberapa buah syal. Itu nanti kami beribu maaf. Di masjid tidak boleh kita jual, di masjid tidak boleh kita lelang. Tapi kalau ada yang membantu Palestina, Bapak Ibu, dalam jumlah uang 1 juta rupiah, atau bagaimana komitmennya untuk bantu Palestina, insya Allah kita berikan cedera mata syal, langsung dikalungkan oleh syekhnya, kita minta doakan langsung. Itu ada bingkai kami pajang Bapak Ibu. Bingkai itu nanti akan beliau tanda tangani. Bagi Bapak Ibu yang ingin infak lebih sebesar 5 juta rupiah untuk Palestina, itu bisa ditandatangani dan bisa dibawa pulang oleh Bapak Ibu sekalian. Ada yang nama junub? Masya Allah. Serius saya.
Bu, sambil sholawat boleh? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashhadu Masya Allah. Apa nasib? Sayyidina Muhammad. Boleh. Ini Allah wa akhirna min laili mudah-mudahan salawat kita senantiasa menjadi tolak ukur kita dan Allah akan balas kepada kita semua senantiasa dapat syafaat di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, para panitia yang kami hormati, hari ini yang dapat kami sampaikan. Nanti jika ada yang menyusul boleh setelah ditutupnya acara langsung kita menemui Syekh dan para panitia. Kami ucapkan jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih yang sebesar dan sedalam-dalamnya atas waktu dan kesempatan. Syekh insya Allah akan bersafari bersama kami lebih kurang 25 hari. Insya Allah kita akan nanti hantar beliau menuju pulang itu sebelum lebaran. Alangkah lemaknya kalau lebaran dirantau orang. Jadi kami berupaya untuk nanti hantarkan beliau pulang sampai dan memastikan bahwa beliau besok sampai di sana dengan selamat, dan mohon doa supaya kegiatan safari ini senantiasa diridhoi Allah, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Itu saja yang dapat kami sampaikan. Lebih dan kurang kami mohon maaf karena tadi kami buka dengan pantun, kami tutup dulu dengan pantun. Burung Irian, burung cendrawasih, cukup sekian, terima kasih. Kalau ada kata yang salah, yang kurang berkenan, maaf ya, tolong dimaafkan. Alangkah lemah kalau bekela makan supermi. Kalau ada kata kami yang salah, salahkan Ustaz Khairuddin yang undang kami. Itu saja kami akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Aku di Muara ini inilah Bapak Ibu, kalau nak ngundang lagi boleh datang ke Muara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, Yusaid Palestin, Masya Allah. Jazakallah. Barakallah. Barakallah fikum. Syukran ya Syekh. Pada yang saya dapatkan hari ini, perjuangan Nabi alaihi salam adalah contoh terbaik untuk kita memastikan diri sudah cukup sabar atau belum. Beliau secara pribadi dikhianati oleh istri dan anaknya, tidak menerima dakwah beliau. Rasanya kita dalam beribadah berdakwah itu ada yang sampai segitu. Mudah-mudahan Allah kuatkan kita semua dalam dakwah seperti ini. Amin ya Rabbal. Aku pun akan ampun dari yang ada ampun. Yang keuangan. Allah. Siap. Masya Allah akan ada yang mengundang mata dan yang pada Syekh dan tim